Экономика министрлиги айтсаңыздар, канча жумуш орунду түзөт да ушул 3 завод? Канча адам жумуш менен камсыз болуп атат бүгүнкү күндө? То есть биз рисклерди айтып атабыз, анан. Ну, 115 миллионов сейчас, это вот, как уже отметили, он в готовой продукции сидит. В принципе, в объеме это растворяется, он не будет нагрузки иметь. Первое. Во-вторых, по рабочим местам порядка 300 на ЮКЦ у нас где-то, Кант у нас где-то около 400, если точно вот уточню. Ну, по крайней мере, по последним данным так было, да? Ну, в целом в секторе занято около 1000-1500. Это только в прямой занятости. Еще есть косвенная занятость, которая вокруг этих заводов есть. Бир заводто, 3 заводто 1000 киши иштейби? Ошону тегерегинде болот, да. Бул бир анан налог с продаж, анан с оборота деген канча төлөп атат дедиңиздер? Именно какой завод? Ну, у нас самый крупный всего 4 или вот у нас, 5 заводов, да? Эльвира Джергалбековна. Ага. Канский цементный завод, налог с продаж. У нас в 2021 году уплатил в порядке 30 тысяч сомов. 30 тысяч сомов Канский? Да. Так, а это Южно-Киргизский цементный завод, налог с продаж вообще нисколько не заплатил. ЮКЛ вообще ничего не заплатил? Да, потому что все перечислением, да. Так, дальше. Южный комбинат строительных материалов, налог с продаж у нас заплатили за 2021 год 51 тысяча сомов, за 2022 год 51 тысяча сомов, за 2021 год 236 тысяч сомов. То есть они даже налог с продаж миллион даже не платят. Анын баары тиги республиканский бюджетке кетет атат перечислением? Да. Ошол перечислением канча болот атат вообще салыктар дедиңиз жаңы эле? По разбивканы берсеңиз 3 завод боюнча, 3, 4, 5 завод дедиңиз, э? Если говорить по прибыли, то завод... Вот государству Южный цементный, Токмаке, ошол канча төлөндү да, каражаттар канча бөлүнүп атат да? Вообще бюджетке канча тапшырылып атат? Потому что сейчас что-то 30 000 десеңиз, я что-то это не поняла, да? Ну, налог сколько с вообще государств... освобождены, поэтому... Ну, у нас народ же простой, мамлекетке салык дегенде ушу вообще сколько мы государств выплатили дегенде ушу... Всего. Да, производство цементно, какой? Араванский завод, какой еще есть? Давайте тогда так, Канский цементный по видам завод налогов. всего да. за 2021 год заплатил 534 миллиона, за 2022 год 670 миллионов. Ага, в общей так. сложности. Потом ЮКЦ заплатил 2021 год 627 миллионов, 2022 год 475 миллионов. Так. У них уменьшение, да? Южный комбинат строительных материалов. 21 год 250 тысяч сомов. В общем. Араван? Ага. И 22 год 251 тысяча сомов. Да, это все не миллионы. Нет, не миллионы. Ну вот, Это... что-то ли шутят. Синджипирим заплатили 21 год 21 миллионов, 22 год 32 миллиона. Это маленькие заводы, да? Да, это маленькие заводы. Да. Ага. Крупные заводы, вот, которые градообразующие, да, у нас же несколько таких заводов, 3 или 4 всего. Вот 4 завода у нас, цементных завода. На сегодняшний день, вот 21 год, Канский цементный завод 534 миллиона заплатил. В 21-м, 22-м 670 миллионов. Канский ЮКЦ заплатил 21 год 627 миллионов, 22 475 миллионов. И ЮКСМ 21 год 250 миллионов и 22 251 миллионов. Все. Нет, миллион. Это вот самый крупный завод у нас. У нас получается ЮКСМ. Канский, больше всех налогов платит Канский завод, да? Да. Больше который всех, здесь находится. Канский цементный Он завод. платит 600... Канский 627 в прошлом году, и сейчас в 2022 году 475 миллионов. А по объемам из них самый крупный считается какой? По производительной мощности?
Такие данные есть? У Минэконома есть такие данные? Какой у нас самый по производительной мощности, самый крупный 3 завода? Канский цементный он больше, Ага. в нем занято 714 А производительная рабочих, мощность у них? а ЮКЦ 550. По производственной мощности. Мен жооп берип коеюнчу, тиги Мындай- Кыргызстандагы 4 Адырай, Төбөшбек, Гострой. Кыргызстандагы 4 Сиз ким цемент болосуз заводу бар. кечиресиз? Сиз ким болосуз? Гостройдун тиги первый зам директора. Кыргызстанда 4 цемент заводу бар. Биринчиси мурун салынган Канский цемзавод. Мощность 1 миллион тонна в год. Андан кийинки жанагы ЮКЦ деген бул Кызылкыядагы завод. Южно-Кыргызский цемент. Мунун дагы мощностью 1 миллион тонна. В пределах. Миллион 200. Андан кийинки ЮКСН деген бул Аравандагы завод. Южный комбинат строительных материалов. Бул кичирээк завод. 800? Эми азыр мощность азыр эсимде жок. Андан кийин жана Синжи Прим деген дагы кичинекей завод ошо. Ошо 4 завод. Вот эң миллион крупный деген ушу 4 Экөө завод. Кант менен Кызылкыядагы заводдор. Эки эң негизги. Миллион Чоңдору, гектар. миллион. Аны тигилер кичирээк кетет, да? Жанагы 3 цемент заводду чоң деп айтканыбыз менен андан жарымынча иштеген цемент заводдорду эле толтура. Биз мисалы Нокатта эле 3-4 цемент завод бар. Кызылкы цемент заводунун жанында түздөн түз Тажикстанга, Өзбекстанга цементтерин чыгарып турат. Мисалы эми алардын баарын биз айтып аткан жерибиз жок. Ошолордун катарында алар деле эсеп болуп калат ушулардын баарыначы. Эми урматтуу коллегалар, мына биздин границада канча биздин жарандарыбыз сыртка чыгаардын астында по факту, перед фактом билеттерди сатып алып, соттордун токтому ограничение на выезд дегенди ошактан угуп алып, же ошактан штрафтарын төлөйүн десе, терминал, в смысле, ошактан именно аэропорттон төлөй албайт экен да, границалардачы. Анан бул да ошого кошумча кылдырып, мисалы ДТП, безопасный город боюнча штрафтарды, если обновление программы болбой калса, оказывается, же старый адреске жөнөтүп койсо, адамдар албай калышат экен да. Бул жерден деле мына сиздер киргизип атасыздар да. 261-берине чыгууну чектөө жөнүндө арыздарды кароо депчи. Биринчи пункту. Эгерде келбей калуунун себептери жөнүндө маалыматтар жок болсо, же болбосо, сот келбей калуу себептерин негизсиз деп тааныса, мындай да официально, урматтуу коллегалар, официально гражданин числится по одному адресу, туурабы? Мисалы. А бирок фактически ошол адрес менен жашабаса, эми разный ситуациялар болот да. Башка жерде жашап калса, уведомление ошакка келет экен. Анан ошакка келген уведомление урматтуу Надиреже, урматтуу төрага Сураныч, пожалуйста. Надира Эжимовна, сиз андай депутатты мындай сүйлөп атканда мындай тоскоолдук берип атынан андай сөз сүйлөбөңүз, сизден суранып кетебиз. Дагы бир жолу сурайм. Эми сиз аксакалсыз. Бул жерде мыйзам өтпөй калса алда биз күдөлөбүз. Ар бир депутат сүйлөп, оюн айтып, кийин дош берди. Эгерде эч ким унчукпай берип койсо, анда жаман ойго кетсек болот эле. Ар бир депутат өзүнүн оюн айтып атпайбы? Айтып, ошого далилини келтирип, кийин дошко койгондо дош кошуну беришти. Ошондуктан биз бирөөнүн дошуна ээ боло албайбыз. Бирөөнүн сөзүнөн сөздү ала албайбыз. Эми далилсиз болсо булар жооп берет да. Жок, мен эми жакта депутат сүйлөп атат. Башка маселе өттүк уже. Ал маселе кетти. Кийинки маселени карап атканда депутаттын уланса болобу? Уланта беребиз. Ойдон неметип атасыздар да, бөлүп коюп атасыздар, кечиресиздер. Урматтуу эми өкмөттөгү ушул мыйзамды алып келген Минюст да. Эми жанакы Надиреже, мага сөз бергилечи, пожалуйста. Эми Сураныч да, урмат бергилечи сөз. Усатпы? Уланта берейинчи. Кечиресиздер. Рахмат. Анан немеде безопасный город боюнча, мисалы мен эмнеге айтып атам, штрафтар бир адреске келет экен, мына бизге жарандар кайрылып атат да. Анан обновляться этпейт база да, цифровизация хромает. Баарыбыз билебиз. Бул бир. Анан буну да алып келсек, эгер биз силерге ооба чектөө киргизип атасыңар, төлөш керек, бардыгы сотко да келиш керек, а бирок башка адреске келип калсачы. Көптөгөн мигранттарыбыздын адрестери мисалы айылда регистрация турат, өзү деген шаардык квартирада турат. Же вообще Москвада, Россияда жүрөт. Анан кайра келип калса, кайра чыга албай калабы да. Ошол нерселерди биз ойлосок жакшы болмок да. Же буну деген по факту төлөй турган штрафтарын аэропортто коюп бериш керек. Терминалдар жок.
канча нерсеси болуп атат. Ошо негизи деген эски адрес болуп, не эски, а негизи деген по факту проживания по документтан бир адрес болуп калса деле, но фактически адрести билбесе ошол жака жөнөтүлөт экен, человек не в курсе, анан штрафтар, пенилер кете берет, это все сотко да келбей калат, он извещение не получает же. У нас то же самое же, многие вопросы көтөрүлүп атпайбы. Мы фактически кагазда регистрация болгон адреске жөнөтөбүз дейт. Урматтуу коллегалар, можно, да, пожалуйста. Бияктан бир неметип, бияктан сураныч, да, катуу аябай мешать этип атасыздар, сураныч. Ошол боюнча деген кайра эле биз адамдарыбыздын укуктарын чектеп коюп атабыздар да. Ошол салык кызматы, эми башкасы бүтүп ушул жактан чектетпей эле койбойсуздарбы? Анысы эле кошумча мындай алимент жагынан чектейбиз деп көтөрүп атабыз, макул. Безопасный город штраф төлөгөн жоксуң, тиги 1000 сом үчүн адам деген $1500 билет сатып алса учпай калып атат. Анан буну да азыр киргизип чектөө киргизип койсок, эски регистрация болгон адрестен келип калса, сот чечим чыгарып койсо, все, адам деген по факту аэропорттон шарт түзүп бербей жатабыз да. Эгер шарт түзүлүп берсе, пожалуйста, адамдар ошол жактан төлөп берет эле. Канча миң адам убыток болуп атат да. Эльвира Жиргалбековна, тут это уже действующая норма. Как действующая норма? Да, это действующая Извещенного норма. надлежащим не Мы сейчас просто, получается, Что вы делаете здесь? механизмы. Не, а как механизм? Я вот об этом и говорю, что жалобы идут на вот это, на вот эти штрафы. Да, ну идут, потому что это уже действующая норма. Мы сейчас болгон механизм только сейчас расписали. Что вы и делаете? принесли. Если говорить о налоговой, да, задолженности, то в принципе это налогоплательщику полностью это вручается, доказывается, и после этого только. То есть у Алтынбек нас Мырза, нету такого, правильно, признано это. налоги все должны платить, правильно, штрафы, пени тоже должны быть, правильно, сроки проходят. Но есть один момент. Человек, вот сейчас, но перед Новым годом, увидите, опять будет сотни случаев. Человек купил билеты, едет на Новый год с семьей, потратил на человека 500-600, ну как минимум долларов. Перед фактом в аэропорту им говорят, у вас ограничен выезд. Это немножко другой случай. Скорее всего, Нет, это ну вы же то, здесь что по безопасному городу вы Нет, говорите. да, это есть. Но вот здесь же тоже же в Нет, итоге ограничения в на нашем выезд. случае, Эльвира Джергалбековна, это уже признано, то есть плательщик, он сам признает о том, что да, я должен, дегенден кийин гана мы выставляем туда. И мы сейчас привели это к чему? Потому что есть решение коллегии Конституционного суда, поэтому мы это все, чтобы нормативно привести, поэтому мы сейчас прошли. Ну вот в этой же статье у вас есть, что к подаваемому заявлению об ограничении выезда должно быть приложено доказательство наличия у налогоплательщика признанной задолженности в размере, превышающем 1000 расчетных показателей деген бар. Туравы? Да. Вот, и смотрите, почему тогда на местах вы не создаете условия? Ну, тем более вы знаете, что есть такая проблема. Сиз билет турбайсызбы? А почему нельзя сделать, чтобы на местах оплатили? На местах? Да, Прям вот в аэропорту, допустим, чтобы это человек же не уже страдал. решением суда же происходит. Эльвира Жиргалбековна, бул жерде соттун чечими чыккан, плательщик уже признал, что он должен, и только его мы ограничиваем. Алтынбек Мырза, анда мы друг друга сейчас не слышим, да? Я доношу мнение, может, сумбурно болуп калды, ну, в сфере наших этих, в свете вот последних наших обсуждений. Для меня, вот если к нам обращаются, вот это одна из причин, получается, почему ограничение въезд болот экен, да, могул штрафтар. Почему нельзя сделать так, чтобы на месте оплачивались в аэропорту? Нет. Да, Искендер Мырза, жооп бериңиздер да. Как можно решить? Биз ошону мы хотели это внести, киргизели дегенбиз. Бирок Конституционный соттун эмеси боюнча, заключениясы боюнча мындай деп айтты да, сот чечим чыгардыбы об ограничении, сот гана аны ала алат дейт. Жок, чечим болду, штраф болду, туура, болсун. Биз мындай деп Ну как на границада ошону аягына чейин отрабатывать этип бербейсиздерби? Мен ошону түшүндүрүп бере албай атам да. Эльвира Жиргалбековна, мындай дедик да. Человек, вот есть штраф 1000 сом, он заплатит, вылетит, он потратил столько тысяч на билет. Эльвира Жиргалбековна, мындай болду да. Биз да ошентип сунуш бердик да. Чечим чыгарып атканда төлөнгөндөн кийин анда бул чечим жокко чыгат десе андай болбойт деп мындай ушундай заключение алдык. Ошондуктан бизде да болбой калды. Азыр эми
Азыр эми юристтер жакшылап түшүндүрүп берет болуш керек. Эльвира Джергалбековна, можно, да, я объясню? Здесь, в нашем случае, в налоговом случае, да, здесь говорится о том, что судились, все процедуры прошли, и после этого уже как бы доказанная Факт. сумма уже. Факт. То есть он неожиданно там в аэропорт приехал и выясняется, что он налоговый должен, да инжир жок. Нет, нет, нет. А вот тут я поспорю, потому что когда к нам, ну, к парламенту, к депутатам, вот ко мне лично обратились, и это в социальных сетях целые треды, люди начали жаловаться. Ну вы же все читали, ну и бар народ раз народ Эльвира интернета. Джергалбековна, Алтынбек то, Мырза, что нет. вы говорите, это А не про МВД, злостного. безопасный город. Нет, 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 не только это. Сот полсо, вот приходит оказывается уведомление по тому адресу, на котором зарегистрирован этот человек. Но он там, если не живет, ну вот так случилось обстоятельства, он где-то на Иссыкуле прописан, он в Бишкеке квартиру снимает или еще что-то, да. Я, говорит, и не в курсе, что вообще судебный процесс был, да. У нас же и судебными многими повестками так, ну ладно, вы не мало, наверное, судились, я много судилась, поэтому я просто знаю, что такое бывает, да? Вот давайте просто, да, это не к вам, вот Минюст, как можно решить, а? Нет, ну раз Эльвира это же вы все знаете, что Джергалбековна, есть здесь эта же проблема. конкретно вот посмотрите о том, что ограничение на выезд может быть, это действующая норма налогового кодекса, статья 87. А почему нельзя сделать так, чтобы он на месте заплатил в аэропорту, Она он не это против? предусматривает. В данном случае это была позиция суда о том, что суд выносит решение, определение, да, об ограничении выезда. И, соответственно, суд также принимает решение о снятии этого ограничения. То есть в данном случае, когда налоговая задолженность признается, это вот все документы об этом должны быть. Получается, налогоплательщик должен оплатить эту задолженность. Да, если он правильно. ее не оплачивает в течение какого-то времени, только потом налоговая обращается в суд, чтобы ему ввели ограничения на Нет, выезд. Заремаим, То есть это мне не- сейчас Алтынбек Мырза пояснил, я То есть поняла. это не сразу, как только вот он признал свою задолженность. Ему дается время погасить ее. Он ее не погашает в течение определенного времени. И потом только налоговая обращается. для того, Хорошо, чтобы там ему по старому адресу прислали. Человек и не в курсе, что вообще судебный процесс прошел, он в одностороннем порядке его оштрафовали. Хорошо, он не оспаривает. Но он приехал в аэропорт, купил билет, а там на месте ему запретили выезд. Что человек должен? Опять в суд должен Да, идти? Эльвира мындай Джергалбековна. кылайлы, Ошону мына түшүндүрүп бере алышпайт да? суроо бергенде кыска эле жооп берип койгулачы, жалпак тил менен бергилечи. Ошо кайра, ошактан сот чечими бар экен макул. Он кайра сотко аш керекпи? Ооба, Эльвира Всё, Джергалбековна. вот Кайра теперь мы барыш дошли. керек. Кайра барыш керек. Все, Все, рахмат. рахмат. Бир суроого жарым сааттан бери так жооп бере албай атасыңар да. Бир суроого. Жок, силер мындай да, айлантырып алгыла, кыскача эле берип койгула. Башка суроолор жок, урматтуу депутаттар.